D acu txeddmeḍ akka, a xalti Dihiya? Asendawa. Ruḥ ihi. Bismillah. Taxsayt-iw dewweḥ, dewweḥ, taxsayt-iw dewweḥ, dewweḥ. Ar tid yetthuzzun ledwaḥ, ɣer tid yetthuzzun ledwaḥ. A sut warabat ucluḥ, takerract aɣ-d-tessefraḥ. Iɣi ad yendu yefru, iɣi ad yendu yefru, iɣi ad yendu yefru. S lfeḍl-ik a baba-inu, s lfeḍl-ik a baba-inu. Atan iɣi yenda. Tanemmirt, i tinna d taxsayt, yak? D taxsayt-agi n sendaw. Taxsayt iḥazen ifassen, d kemm ay sɛiɣ d lbaḍna. Ulamma laẓ yettwassen, lḥif izzuzen-it ccna. Akka i s-yenna Yidir. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Tanemmirt a xalti Dihiya, ihi aɣ-d-tekkseḍ tawaract n wudi, yak? Anɛam. Qqimet-d yid-neɣ ad twalim tawaract n wudi. Atan yeččur-d a xalti Dihiya. Ah, dayen, ha-t-a yiɣi. I winna nniḍen? Wagi d udi. Yeḥma axaṭer mi sendeɣ yeḥma uyefki, yefsi-yi cwiṭ. Tanemmirt. Acḥal ḥemmleɣ tugniwin-agi d tudert n Leqbayel umi qqaren sser d liser. Aḥuddu aḥunnu fell-am a xalti Dihiya, tanemmirt.